Asmi akken i ferrun timsal daxel n tudrin, asmi llan yemɣaren-nni izemniyen. Yiwet n tikkelt, yiwen wergaz akked yiwet n tmeṭṭut bɣan ad brun. Ruḥen qesden yiwen umusnaw d amɣar azemni daxel taddart-nni. Nnan-as: "Ay amɣar, ilaq ad nebru." Yenna-yasen-d: "A wladi, ay arraw-iw, amer tesɛam ṛṛay yifen berru-yagi." Tenṭeq-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "Ay amɣar, axir berru." Yuɣal yenna-yasen-d umɣar-nni: "Yerbeḥ." Yenna-yasen-d: "Ayen tebɣam, aql-aɣ dagini." Yenna-yasen: "Axir berru, wala imenɣan." Yuɣal qeblen. Yenna-yasen: "Uqbel ad tnegzem di ṛṛay, sɛiɣ sin yesteqsiyen. Asteqsi amenzu, anwa i yebɣan berru d amezwaru?" Tenṭeq-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "D nekkini." Yuɣal yenna-yas: "Yerbeḥ a yelli." Yuɣal yenna-yasen: "Ma tqeblem ad d-tasem ar dagi ɣur-i, yiwen yiwen. Kemmini a yelli ad d-tedduḍ akked baba-m, ma d netta ad d-iruḥ weḥd-s." Yuɣal nnan-as: "Neqbel." Yuɣal iḍur-d ar wergaz-nni, yenna-yas: "Ad zwareɣ seg-k, imir ad uɣaleɣ ɣer tmeṭṭut-agi." Izwar-d seg wergaz-nni, ifka-yas ttiɛad, yewweḍ-d ttiɛad-nni, yeẓra argaz-nni. Yuɣal yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad s-tebruḍ i tmeṭṭut-agi?" Yuɣal yenna-yas: "Nekk limer ufiɣ ad ṣeggmeɣ iman-iw, ur s-berruɣ ara." Yenna-yas: "Ma yella tɛacem-d ayen yessefraḥen di tudert-nwen akked tmeṭṭut-agi?" Yuɣal yenna-yas wergaz-nni, yenna-yas: "Wellah ar ay amɣar, ala ɣef ulac i nruḥ ad nebru, xaṭer tameṭṭut-agi-ni ilaq ad teẓreḍ amek i tt-uɣeɣ, ur tt-uɣeɣ ara kan akkagi. Tameṭṭut-agi ters ɣef wul-iw, tameṭṭut-agi tesɛa azal meqqren, tameṭṭut-agi ad sebbleɣ fell-as aṭas n lecɣal, ur ẓriɣ ara amek i d-ufiɣ iman-iw, aql-aɣ dagini." Yuɣal yenna-yas: "Ihi ay argaz, i yi-tɛahdeḍ, ma yella rriɣ tameṭṭut-agi s abrid, ad tṣeggmeḍ iman-ik." Yuɣal yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay amɣar, ad ṣeggmeɣ iman-iw." Yuɣal argaz-nni iruḥ-d. Yewweḍ-d ttiɛad tmeṭṭut-nni. Tameṭṭut-nni tewwi-d amɣar n baba-s, tekcem ar umɣar-nni. Yuɣal yebda ad tt-id-yesteqsay. Yenna-yas: "A tameṭṭut, ma tebɣiḍ berru?" Tenna-yas-d: "Bɣiɣ-t." Yuɣal yenna-yas: "Ma yella teddrem tignatin yessefraḥen akked wergaz-agi-inem?" Yuɣal tenna-yas: "Nedder-d s učči n lfak-nni." Tkemmel-as-d awal, tenna-yas: "Acu n tudert, acu n liḥala?" Yuɣal yenna-yas: "D lxir kan." Yuɣal tenna-yas: "Ay amɣar, argaz-agi-inu iḍlem-iyi." Yenna-yas-d umɣar-nni: "Ur yenkir ara, yenna-d annect-agi." Yenna-yas: "Acu nniḍen?" Yuɣal tenna-yas: "D ayagi." Yuɣal yenna-yas-d umɣar-nni, yenna-yas: "Teẓriḍ argaz-agi-inem neɣ ala? Lukan ad tesleḍ d acu i d-yenna fell-am, ahat ad tuɣaleḍ deg wawal." Yuɣal tenna-yas: "D acu i k-d-yenna ay amɣar?" Yenna-yas: "Yenna-yi-d aya, aya, aya. Tura muqel ma d ṣṣeḥ." Yuɣal tameṭṭut-nni teṭṭef aqerruy-is, tenna-yas: "D ṣṣeḥ." Ikemmel-as-d umɣar-nni, yenna-yas: "Meqqar ma teẓriḍ ɣef wacu ara temfaraqem?" Yuɣal tenna-yas: "Ɣef lḥaǧa d tamecṭuḥt." Dɣa yenna-yas, yenna-yas: "Ɣef lḥaǧa d tamecṭuḥt, tɛemdem ad tesruḥem tawacult." Yuɣal yenna-yas: "A tameṭṭut, aql-am d-heddreɣ am baba-m, atan baba-m zdat-m." Yenna-yas: "Xzu cciṭan." Yenna-yas: "Xaṭer-nni ma yella temfaraqem, txeṣrem i sin yid-wen. Ulac wi irebḥen gar-awen." Yenna-yas: "Meqqar, axir ad tseggmem lecɣal, wala ad temfaraqem." Yuɣal tameṭṭut-nni mi tesla i lehdur-nni, tuɣal deg wawal. Yuɣal iɛawed-asen-d, isawel-asen-d umɣar-nni, yenna-yasen, yenna-yas: "Di ddunit-agi, llan tlata n lfiraqat diri-ten d irẓaganen." Yenna-yas: "Lfiraq amezwaru d lɣerba. Lɣerba-agi tewɛer mliḥ mliḥ. Lfiraq wis sin d berru, ula d wagi d arẓagan." Yenna-yas: "Lfiraq wis tlata d lmut. Di tlata yid-sen diri-ten. Daymi ad tewwi-yawen-d kan ad tuɣalem am zik, ma yella d keččini i tɛahdeḍ ad tseggmeḍ iman-ik, ma yella d kemmini i tɛahdeḍ ad s-tesmeḥsiseḍ i wergaz-im."